Je regarde le vide. Mon regard est plein d'amertume. Je lis Kundera, je marche dans les rues et je me sens quétaine. Quétaine d'être une merdeuse histoire d'amour. Je passe devant chez toi, mais de l'autre côté de la rue. Je regarde du coin de l'œil le balcon surchargé, mais t'es pas là. J'accélère le pas. La dernière fois, je t'avais dit que ça valait plus la peine. Je t'ai jeté au complet à la poubelle. Tu rates toujours le jour des poubelles? Au début, c'était ma douceur qui t'envoûtait. Maintenant, tu me dis que c'est de la mollesse. Tu me dis que tu veux que je te fasse des surprises. Je te bricole un portefeuille de cuir. Tu me dis de te cuisiner un bol de pâtes pour déjeuner. Je te fais du riz pis des légumes, c'est tout ce que j'ai. Tu me dis que tu veux que je mette des rideaux dans ma chambre. Je te dis que j'en ai rien à foutre des rideaux. Tu hurles et tu me cries que je pense avec ma plotte. Peut-être. Je te dis que mon cœur pense à toi, mais ça sert à rien parce que quand tu te mets à me dire des choses de la sorte, ma plotte pense encore plus fort. Je frappe aussi fort qu'une femme peut frapper sans se faire traiter de femme. Je veux être avec toi. Tu me dis que je ne peux supporter d'être seule. Et je sais que t'as raison. Et je te le dis. Tu ne peux plus supporter sa présence. Alors, tu lui dis que... On va signer un contrat. Nous ne nous verrons que quelques jours par semaine. Le dimanche soir est à moi et à toi aussi, mais chacune de notre côté. Le mercredi, nous serons réunis, ensemble, côte à côte. Les miennes contre les tiennes et le lendemain, ce sera l'inverse. Une première journée passe. Je range les tiroirs, je gratte la guitare, je lave la salle de bain, je nettoie l'urine de ton chien sur le sol. Le chien court dans tous les sens. Simone, viens ici, sale chienne. Tu cours dans tous les sens. Tu es à bout de nerfs. Je saigne. Et ton amour aussi. Mais à l'autre bout. Vous êtes à présent redevenus supportables. Mais vous avez trop étiré l'élastique. On n'est plus ensemble pour quelques jours. Et soudainement, le contrat n'est pas respecté. Le mercredi prend la place du lundi. Tu pleures encore? Et du mardi. Je te traite de putain de lesbienne. Et du samedi. Tu me dis d'aller fourrer des hommes si je suis pas contente. Et tu dis que tout va de travers. Je te dis que c'est ce que j'allais faire de toute façon. Je pleure et te claque la porte au nez. Je l'ouvre de nouveau et te balance le chien dans les escaliers. Tu entends des aboiements et ce n'est pas Simone. Je t'appelle toute la journée et je jure que je vais te tuer. Sale conne. Pourquoi tu réponds pas au téléphone? Nous sommes jeudi et... Je pourrais te voir ni vendredi ni samedi parce que c'est ce que dit le contrat. Et de toute façon, tu me fais chier de pas répondre, alors je veux plus te voir! Tu t'ennuies d'elle. Je te fais un cappuccino. Tu refuses mon café. Et je sais très bien que tu prends jamais de café, mais tu sais que je veux faire attention à toi. Et je veux que tu le sentes tout le temps. Tu apprends qu'elle n'a plus de travail. J'aimerais tellement que tu dépendes plus de tes parents. Tu devrais voler de tes propres ailes. En attendant, tu fais des mosaïques. Et je pense à Gaudi. C'est pas aussi romantique dans la réalité. De toute façon, tu emmerdes la réalité. T'aimes mieux fantasmer. Elle parle comme un disque gondolé. Elle se commande une Molson en me racontant ses achats, sans se demander si elle me dérange ou pas. Je bois ma bière, je mange mon spaghetti et je la regarde tomber, morceau par morceau, dans elle-même comme un édifice en flammes. Elle parle comme un disque graffiné. Reste accrochée entre deux chansons. Elle se commande une autre Molson. Et dans la mer morte de ses yeux,
Il y a une marée qui rentre, qui sort, qui rentre, qui sort, qui peut pas se décider. Maintenant, elle est devant moi. Elle griche comme une radio qui n'est pas sur le poste, en me racontant ce qui reste de sa vie. De nouveau seul, tu descends l'escalier qui mène à ton frère et au royaume de la bière. Ses amis te dévorent du regard. Il m'écœure. Ton frère fait ton anti-éloge. Il croit que je vaux 2 hommes. Il surenchérit. Ma féminité vaut 2 hommes, mais ma force vaut une femme. Il dit, l'anti-féminité tout craché. T'as jamais eu le gêne. Par contre, il trouve que ta copine, elle... Il n'y a rien à dire, je bois. Ses amis s'en mêlent. Ils veulent tous coucher avec toi. Ils te disent qu'ils peuvent te faire virer de bord. Je ris, insolente, et bois 2 autres gorgées. Des hommes descendent des meubles à la rue. Je leur propose de me laisser un morceau à descendre. C'est trop lourd pour toi. Ils vont s'en charger. Ma force de femme pourrait faire déplacer des montagnes. Mais jamais quand un mâle est près de toi.